practical workshop. Ase ekosia agriculture and environment studies, agripreneurship level 5 na level 6, horticulture level 5 na bwigo na level 6. Ase ekosia applied science department, ntubwate science laboratory technician level 5 na level 6, na bwigo analytical chemistry technology level 6. Ase ekosia computing and informatics department, ntubwate ekosia ICT technician level 5 na level 6, records and archives management level 5 na bwigo na level 6. Ejitumela asensemo ya community and online working. Imiheskuru yiga ya keti nigotubwate a modern library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibyogotumeka ali nayo. Kubundisa tule a course ya version design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omoroki wa akwebundisa akwenyorera ubumanye obora mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero. Inkoyeli ya bale bwigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigotokwegelia beauty therapy level 4 na level 5, hairdressing level 4 na bwigo na level 5. Nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate course ya mechanical and automotive engineering ase tokubundisa automotive arts level 4, automotive engineering level 5 na level 6 asabe gotokubundisa welding and fabrication level 4. Ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga na bono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange na gutalira e website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose na bugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanye eri wibekiri bagaligia asensiga yokwerwanirira. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea. Nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamono twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwaka 2018 mogusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nugapesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilietaria ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire ko nyagetari na iru nyagetari paka bwasinyire pono ngote abangonde bwensi ura doge nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yogwati wotari korara era tigaike gaige nyagetari anu gapesti elinde mokonde munanyi gwete ngayankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete ngabono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta onkorokwa Estanyarik ayande ngoroku madam director korwa se enyagitari ya Nugapest no gotonyora asamagacho Ourutawas second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara korigia enibo Nugapest nige gotoka asamagacho Ourutawas ye building yege sinyaine emteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto Nugapest nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwenete gutwakera toba obashauri boisaine
motonyore tubakonye twakonyire abange. asamange nabo kubakirisi migwitira sinamba chabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Karibu sana mwancho murire kirono ndo chinga tweikire asense mo yomwe lyo na kirondo chinga twasire ase entuna indaiga no mogeni na nde oyoro mwalimu na kiroto gocho gukwanira chinjira cio gosomi gosecho kana na amaigeria maya gochase aborokiwo ekiro bare ase enchinga gosekiro bare ase rusa na bwigonekero bare bagenderete netamu yabo gose bare genderete na masomo abo ekiro konyora ngetamu ya chakire bwika omwalio njira kiyo gosomia abana abaiga gose njira ki erengia yokwana na amaigerio ochase aborokiwo abaiga erinde banyara koba una nkonyora bare obosemia obole obuya. Karibu sana nekiro bono togochosanga nere omwalimu yonda kugania omumanye na rochenga aigati ya bantu somo njo murigeria egati no mparira tokenga mwa mumanyire gose mwetira samokae ikira bono ngumwarigania asenjera yabene anyare gukumanyire tariae naboigo inkiao koraire buno mwarimu mbia ono muraria erieta Samson ya cha Mosoti ndo mworokia ase skuru ya Mubamba secondary era alikiamo kama yango somio soere no more mosiare mbia mana soko ngariani. Karibu sana Mr. Samson. Kiswahili siari skuru ne ya Mubamba asige kengana na kikiro kindi kwa biru mwalimu na bere Mubamba koro wa 2016 mpaka wona ya miaka kianda siko mierochi yes ene kiro to kwanira ase obwalimu ndo chinga esabari yao kisabuna wacha ketoko somina kiyo na harali ali kwegeire osiningi kwa manyire igoro yo bwalimu obwalimu nemere memia ndo kora somo ya gukwerwa na ndekero ko yakora ko yanjete na be koba igasi yere nyororo sana ni wa challenges njiro rase mere mega ono kuna ngomira no na abana baruete background awo yes na abana elinde ko basome baiwe baro bare ngora baro tokoroka fast runners bare bwango so it becomes a challenge kero basome abana baiga bonse kwikonyara ko bago understand number 2 abana singe jobari chi tofauti konyorore discipline cases mangana ye discipline aso komira na abandi bal disciplined abandi batari. So it also becomes a challenge as a mirime yo bwarimu na ekero kore mirime bana nateba oko yakora kwiruete obeto yakora kwiruete nende koyanjete abora nyorenga ya korosiri go bwarimu ne mirime mia mbio muno sana ne kirondo chinga ekero kinna hugo kwana na wanafunzi gosina hugo kwana na borokiwe ekero le school uno mwalimu mbwate chisemo ibere mwalimu ndire you need to be friendly yani umuntu oro musani babana lakini ende nainda senare ko gani ngobe strict ko beterelie ora kiensemo yende ende na liranya rodi na wanafunzi abaiga igo mwalimu bomba ko tu arenga nore friendly na ende na bako strict at the same time aye bono egati ya abarokiwa bali kwa bere ko gosoma ko sebali betira samo kao egwasoete gosoma skuru ya secondary rioka ekero gwa korte skuru ko sesa bali awo yo bali mo chakreta se skuru ya secondary rioka na ekero kwa bere na bana baiga nkore nkingo kwa bere ko gosoma chinjira njiroro ora tumeke ko se ya
best ways ose practices icho gutumika ane muno ekero okwenda na masomo aiga whatever no murimo bwa Kiswahili na boigo CRE njira kieti gakwanya kugundwa nga abana njira nero ekero kuba treat in some way okonyora nga ba correspond positively senje twata nga abana babale bebi wango awa nitakiro understand the individual weaknesses kero mwana nabwata obore gukwaye na strengths so nutake number 1 you understand bonds number 2 nitakire orole gaps chirasi kero mwana kero go so mingo identify ole kero kende kwa rula assignment kwa realize ngo mwana oyo aigata igwete bia so the moment yokoranga gap ne raiga you go back you get your time ndugwate time chia free time kera abana batabugate miramo bakora ngonya role chinsanjiro chia break chinsanjiro chia marogoba abana bare free so nabo konyora abana aba in groups kuso mwana oyo masoyomo erinde kwanyara ko bagoko mokolera kiriata kwaranga takibwate tubia yes mbe muno sana tugukana buno ekira abana bale aserusa njira kiba konyara gukonyeka kimasomo mete karento agatwarire abana bagachire tuition lakini kirabona abana bastikire school chinga kimnechiga ayuno mwalimu njira kia abana bega baranyara kugenda kwa menta chisemi mbia mono morari tiganja kera gweso kwa na mangana tuition ya bange tu amaite ngekere kirusa abana bakwira ne school bachi gosoma lakini akero korigere the Education Act ya 2013 section 37 ngokanera mangana tuition yagera school chia siekiro yes bono egenta ko mama baigore babwenta ku understanding ngekere umwana agochaka umwana tekera rest yani atumoke na school chinde ngorugire some kind of assignment nke go umwana uchikonya gukora erinde tae bago mangana ya masomo pi bono enchereye mo buno muibori umwana gachireka kero kende na koleta matem kuru school tigankwanere nabone school ya secondary mwana okolera matem end of the term first term ochireka kero korigere performance ya ngoro role ngo mwana ona bwate weaknesses gete yes so the first thing no mwibule takera kora no identify where the weakness is na bukorigere yorenga ki mwana ya sabtari ko karabia so onye gutagete kero kende anyore amasomo gete kareka wieka kusi takera ko individual takera ko banaendenga abana bare tuamo ende be kerasime na bono nonye tuition gekanire gomirora abana mambe bare in experience bane babeti chianga na babogole chipagi mogongo very in the morning tiri school yaigore ebabegete chipagi mogongo na inda bona ne chipagi bakoleteke babegete mogongo mwana by the time akwira ne school okonyoranga na bwate tara break kurwa sama somo kwanyoranga mwana yakorosa bwango bono gachaka umuibuli onye gutete kokonyo mwana kwari na bwate weakness muligeri omwarimu lakini oligi omwarimu ore qualified number 2 mwarimu ore experienced number 3 mwarimu ore disciplined ikina kiagera na tangu mwarimu ore qualified to kwa ndo imoki monto ndo bwesinga na acha gusomya mwana okero kene na form 4 renge yes so mwarimu mpaka to kenga were trained na are qualified tabasa kumislead mwana number 2 to are experience let me talk of a candidate ore form 4 usakora to monto tari experience na bara beta mugaidi bya number 3 abo monto disciplined chinga kichi nyenge ngo igore bintu gete byabere kwanyora kera kende it is a girl child kwanda kuwa moki umuntu iga nganjo someli omwana ano kumanya to maito bya umwana oyo after ba mosomeli tuition yeria yarira kwanyora na ndengere gwati kerwa so umwana oyo either the child is expectant because you are not concerned yes kose kwanyora umuntu okwaretete ne drug addict no muntu getora oraleta na namali ogo mwana bandera gosanganera that's why I said abe qualified abe experienced abe disciplined that's one ya gatatu omwana oyo iga studies yechikokoro chive individualized yani omwana oyo wa identify gap ya hearing mathematics that's where the weakness is mwalimu kwaletere no ibwe sabu na twateba bono mwalimu onata kere korigere omwana oyo ekera ko morokerie sabu yeye mba agenda to a new topic very few na ku reinforce kili omwana oyo asomete gukorumaya because onyo omwana oyo gwete sabu uko gugwe sabu ngori gochibotsi uko gugwe sabu kwarenge kuri segenda asomete gukorumaya lakini atabwatete so the work of this teacher kware to experienced or qualified and disciplined no ko review
kiri omwana oyo asomete korwa maega then ake-reinforce akemente chinguru rino omwana oyo akore ki understand such that next time omwana oyo gakoenda esukuru ekekere korwa maega ase eng'encho nagieterete naende okemanyire nabo agonyara koba gegokora buya. Yes. Na mbende nere ng'aki ekero ogosomia omwana oyo it has to be interactive. Tari enchera eria ekero ngosomia abana bare abange ekerasi abana bakirete nabo barakire naende nababoria abaswali noyo omo igo orabore bono make the discussion gose this session ebe interactive mobori gose ng'a gakoigure ng'aki orochera aba iga nabo orokokora omwana esabu korwa iga naende omonyoroke korwa this other side omwana ndamanya okobora ng'aki what if erakoruga egento kende ndatebe ngere ng'aki omwana oyo iga atware break kero okomosomi bono tengeri ya sukuru mosomi chidaika chinke moe break nainde goko moe break make sure assignment ekera akore egasi eria yago kwamoire okora kwanye mark kero konye mark kikwarora ng'a naende taranyeigu buya moa another one. I think inere enchera torakonya abana ekero bare rusa. Twarorire ase chinka chinde konyora ng'a abana mpare bagokorerwa ase holiday coaching konyora ng'a omwana oyo iga ekero ase ekero ere tokofunga esukuru nabwate omwarimu nka ende gokoriga omwana oyo nomong'aini but at the same time konyora ng'a nabwate friends bare kero kende bare nonya day scholars banere bare of the same level lakini konyora ng'a ekero yaikire gose namatemo amanene konyora ng'a aba bande nande ba perform bia kuba omwana oyo igo bere kagokorerwa coaching bono omorari atiga nande nomwana ore omong'aini bono tokomanya nki geuchi kiaba buna twateba omwana orure esukuru ochire omwana oyo osomire etamu engima omwana oyo nabwate assignment omwana oyo natakeire break so enchera nero okonyora ng'a omoibori tataete omwana oyo atumoke yaani ochiko omwana then close within the asigatereire amasomo egento abetereire na amasomo so by the end of the day okonyora ng'a iki egento eki gatari go digest yeso ase obongo gikirororo because bono okomobe agopambigwa akobekerwa eke akoigaterwa akobekerwa eke obekerwa eke so at the end of the day omwana oyo kende ngiyo gegokora keke gekobekwa ororo so kwanyora ng'a omwana oyo omaete ekero omwana akogosoria ero kende osoka ointeract na abana bande lakini ogointeract kori kore positive. Number 2 omwana oyo abwate time omonto natakeire we need to take care of the children their mental well-being na the physical well-being. So most of the time bori abange batagete ng'a omwana mbare batagete omwana akoji kuboire nari aroche ng'a omwana oyo ngokora reki arore omwana abigete omoto ase gitabu okonyora okonya goikora atuma buna agotuma exercise ere ngomokonyere so sachi ekera akoirana naende kwanyora ng'a information eri ende ogatire naende yakoreki yasoire buya. Abo ase ekero gokwana exercises kero kende akira abana baiga bare ase amasomo totebe nonye esukuru chingaki esukuru igoire gose nengaki akomotivate kare nonyenka chingaki chia holiday empinto kibiri omwana arakore kwanyora ng'a kera akobimix na amasomo y'ekirasi gose ekero ategete korwa ase egetabu akogenda okora ebinto geteiga biamo make over o refresh akili kakoirana nande konyora ng'a mbiyare nabakobwata esukuru buna tokora curriculum ere esukuru nebwate break time ng'a kero gwasomire korus omwana asoete kirasi ime saa 2 gekoba saa 4 omwana oyo osoka isiko number 1 eri entang'ani echi break okonyora chirebere buna isiko entang'ani nonye na omogaso nariri ore omuya omwana oterera omogaso ensakia ogosore na abana bande chidaika chiri chinke naende break ende yakabere nero kwanyora lunch time nero marogoba games ekero yaikire eria gochaka saa 10 omwana oyo natakeire achenche ekero kora omwana asoa form 1 mostly ngote gwarara gore games kit games kit ne yaki akogora erinde ekero yaikire games time omwana oyo ande egeti kera akoenda egeti ari tari lazima ng'ake nonye na omopira abakominyoka anyagonchokana nabakorigia engori onye engori chirororo chikuru chine ngoprovide ire chingori abana barukeki engori eri banye gotumatuma such that by the end of that games time omwana oyo riri games ekoera nabakoirana esibia refresh abe buya airana ekerasi mena nachigokora ki nachikoendera na amasomo aye so esukuru nebwate games naende teri korestrict bana ng'a mbaenda games abana batakeire baende games erinde barefresh baminyoke kero baminyokire obongo borarwa ekerasi erinde gagokora ende esibia kero akorire esibiri omwana oyo airana ekerasi ime naende aendere gokora ki aendere gosoma.
Nkwikirire kwanyora ng'a candidates ekero baikire gose ni ta mweri yo mweri kigema aba form 4 ntobwate aba grade buna bono egia gatano na rimo na boigo ntobwate na ekyo kya kianda kero bagochokora matemo ya serikali kwanyora ng'a aboroki waba igekero baikire chinga kichiri cho mweri yo mbali kwegu time okonyanga chinsa chinyinge umuntu agochigosoka no nyege msiga kwegu ng'a nande barangeri go form 4 barangeri go kirasime gose amatuka magega twabire tugutwara class 8 kwanyora ng'a nande bairani go kirasime bakwe break usine ya 10 minutes rio mwana aminyokire uchari atareka airambure no kwirambura na kwanyora irani go ase preps inki kigo chikiaba kiro kinde bali mu bambari yawe yanga abana mbabwene tukwe break Mwana abantu abange osaba bari mu abange kerenga kiya matemu y'ikigwikera bantu ngo panic bare kero kende baranga abana nabo barabe mbakora buya kwanyara bone ekibaho kora chinse chirie ba anya yarenga 1 hour bana ta soka isi kujida dakika 10 naende mwira ne kerasi lakini umwana natakere una nateba aende games tigasoke kosi enere narere kurumaiga gaiga ndone tinge okore kana ngerenga ki but enga kiri gwiketa mu ya gatatu umwana uri candidate uri seriousness teri gochaka etamu ya gatatu eyachagete kurumaiga number 2 mang'ana yagosomi ku form 4 tari aroka akoretwo amatemu neri akoretwo kuru form 1 that's why okonyora ng'a chisukuru chinyinge syllabus yengosomi were in such a way abana bakibagochika etamu ya gatatu kwanyara bachakire revision mapema kera bagochaka revision mapema eminete ng'a bono mbari gochikong'ia bagotebu ng'a games irane kerasime onye engaki nere omwana atakeire relax atware time yo relax nekera yaikirang'e na matemu because omwana oyo iga ose komosigatereri mono nabare ikekere kia matemu onyore ng'a tabwati kende kero omotu buya so bana mbatakeire batware time yo relax they rest yes na boigo ntubwate ogo balance chingaki omoroki wago balance chingaki singencho mbare bakogenda onyene break ose erusa bune iga okonyora omwana agokore gosori mono bako okora chinsa cha masomo rero bune mitandao yachire rero mwana bakubwate isemi yae osoa TikTok okorere biraroro njira kimukonyara gusigeta abana chingaki bune chiga bare se holiday kwanyara ng'a o create at least some time yokonyora nande chinsa chingororo chinsa chingia chiri okonyora ng'a nabago concentrate singenja naboko omuntu agosoma rioka lakini bado ebintu mbiri gweta ikiagira kero kenda kubeka chinga kichimbe gusa kubeka keratari obongo butari relaxed omwana ekera achireka buna twateba chisukuru chinde nguru chire assignment gasinke mwana ochinya gukora ekera rusa rinde omwana oyo ateresi kagwikaka tetuka ng'ara indo pita bwati genda gukora number 2 abana batakere babe encouraged noane ekera achireka gutwara personal timetable aro setting aki agokora emirimo yaye aki agosoma rinde chinsanchire naende timetable ekera konyara batakere bashare no mwibori rinde omwibori omanyanga uchakira chinseji mpaka chinseji omwana yatakere gutoka gagosoma chakira chinseji mpaka chinseji abantu ko bakaraire omwana yabwenta ko gutoka araire chakira chinseji mpaka echi omwana yatakere gutoka kagokora kende isika number 2 ngwika tore tueba especially asa abana batote baba bare efirage bareka ebinyoro maiga ase no eneri bagari rororo no nyokonyora no negeti rororo no ene ng'ombe tukiro muchoyo umwana natekeire abe encourage nakiakara magana CPC agocha umwana akore ebintu ebiga binda akore emirimo akonye umwana tabeka erusa etoke ng'a nyombo ka ikaranse kurumambe ng'ango soma ari ng'oko bare candidate at least asoke akonye omwibori onye mwana omonyaruka nabakomokonya gusabusino ene chianga akonye no eno gosibie ebinto akonye gokora emirimo getiriere peski nyomba gabo nyono omwana omomura nabakana no nase eng'ombe yabarore arigerere no eng'aki eng'ombe yoyoka munera akame such that omwana otatoka ng'obongo bwae obure ase ebitabu rioka at least bosuke korororo gakoirana for another session kwanyora ng'a at least orure gente kana ndo akubeka no mindset ya ng'a chinseji tikang'ana esombe lakini timetable ne ya muhimu kero mwana achireka omwibori nabwene tabe that's why toko insist omwibori abe constant mwana gacha mubori ararire ritukeri mabere mubori ng'aki timetable ya bono yogosoma ng'aiya koreta kayere naye moerese nkiriyo takorekera ari rusa and asomo chano mwana gochotoka ago balance subjects omwana naro konyora gosoma Kiswahili rioka ekerarenga ndonse sare abwate guse ni gitabo kia Kiswahili abana gosoma atete gosoma siari atete gosoma arts eche subject echi gachinde echi akora ng'anchi bwate
amang'ana okurikwa tataiti gokora calculations osembare konyara gokora calculations tataiti gotegera amang'ana Kiswahili abo ahebu no mwarimu nchira ki bono oranyara gosegeta abana baiga osena ki konyara kobasira erinde kwana kinga there is balance enchira ko so member meiga go create at a time gocha semere me yonsi ya no ene time tepe tware okwana omwana kera korose time tepo umurimo noro uri okonyora ng'ana ora atari go perform yes utakere more time umurimo uri go perform tutekere ng'ana enda noro ko achinsa chijinge sinjo ready oyo noro ure buya yes number 2 egento ngere bune sawa subject bune sawa no grading ya high school bone ga KCSE esab nerere compulsory yani noro umurimo bweka oro kubeku ntubwatike oyeno adoption asere nabo ka English onyorere stroke Kiswahili yes so omwana yakere okonyora kero kende toteba bwate weakness in mathematics inde kene no kumoine courage moine courage nga gokoboka kora no ene sabu yemo ante ga kore sabu yenkongo kore sabu eri kento kero igwete maite esabu na bekondra gokonga ekero okonyora ngoko soma topic chirio chire chinkongo asore chioka nutake iro kore bintu biri okoigwa number 2 omwana ekere twateba buna bono toreka toke ng'omu ibule narocho mwalimu muya bwesaba mwalimu yakera ko omwana oyesaba tari atakere ng'ama chisabu gete chinyinge akomwa chisabu gete nke ibere nabo mwana akora nyorera kera nyorera mate ko motivate yes next naenda momente kogendera bono nyora ng'omwana oyesabu yongere gukora ki ngere koyanja lakini toke ng'a omwana ko motumbere gasi omwa chisabu 10 tanyora no ene ya musanyore ya yuse omwana ko mo discourage igo enegare chomwana akora chisabu chire raisi na ndo mochakire chire chinyororo onye yarenge ngana omwana oyo wanjete gosoma bana bale banjete gosoma bitabu mwene kare chasome at the same time mwene kare chinga create time gokora subject chinde erinda nyare go parents because at the end of the day nata kere subject chonsi mbuya mono nande twarikireria chinse mochiri omwana gosomera mate I think okay teri buya confess egentekega at times nkonyora nga ekona nero begete nyombari iyo gosomera ndiroro konyora okogechiwa nero ochikorore kona gete kwanza korengera chemistry kwanza korengera linchara gete ase umwana agosomera location narongo matere eto kengo mwana tigando mfano bwe class mwana naronyore ng'a ikaranse magega nainde tari kubwata bwango usare ng'ora resururana nainde kare magega are park bencher ma toko be park bencher nainde ore sururana ebintu bibira na bigo contribute omonto be negative ng'abari tore magega chi park bencher ono no to so it is good omwana oyo muchenji change of environment na nye sitting position abogo change that's why we are encouraged no class teachers kerole school nabo go change the sitting position yo mwana that arrangement such that umurusi ali asarenge omoreta asangao erinde okumochange koli nabo komokonya number 2 that makes the period ya bana bare class okonyora ngonyo ngo igware sabu yo tari ekere bare mixed up ngo bakonyere because they share so eto kengero keshe sitting position yo mwana asomo bekrete study room nyomba onya koigunga achandegete you can tell your kid gose mwabo abara chinja onya ka koranga kara ko somere sai yende agende no balcony mbu yako igwa ere uicha some it's okay nto restrict mono nga yego chikoba sambiri yende study room tutayete komorra no enisiko onya nege tabwana ka some setbook abora nyore ka ikaranse parkon ako ke soma bu ko bero no ege teacher na bago soma bono ekingeri ko restrict na kitu agateru skuru nga mondo na bago somera maiga yeti kana ndakore understand yani eri ogiriri bado na bagara tek na baigwete igoti gatoteme koranga umwana ngai agwikara wichare comfortable ai karansa are comfortable to mubekere kerogo keri umuntu akorara mubekere kerogo mwana wikaransa upright elinda akore kiatekeroko goso mwana tware freedom were bwikorigi ase akara ikaransa takoranga na bago concept your work ne kere yaringe time gosen twate time triple error you just montanga ngia akora lakini to be simba chiranere lyo konyoranga bono restricted mokembete amanye igo nere na barange bono monge mokonyara mokembane masomo takore nande ebintu binde ebioranyare go advice omwe buli chinka kimne chiga
ekera abana barenga mbire bi buna bono emitandao nero ngukonyere sana omwana wa access buna YouTube na bakonyara gusoma abana nabo bagusoma otetegati manyaga TikTok tingagire tingango somiere okay ngo somiere ibintu binde lakini kiro tukuriya mangana yechise mono ama tutorials konyaranga YouTube netanga ine nabo igochi platform chinde inkiura nyara gotebi umuyibori chinga kipne chiga omwana atagete gutumia omutandao gosesimi gosoma omwana wa mwire no mutandao gutumika gosoma usoira online no begete bundles gosoma onesire at the end of the lesson utakira umanye nkie kasoma nkie kare gokora usate bango soma renge so omwana natakira atware notebook atware ne karamu so such that ekera gukore lesson yaye ekeno nyorenga omwana ngosoma kala teki gosoma renge ebe mitandao ne asenaro omwana araso ebuna bono TikTok onyore ne gosori tu mwa ebintu gite omwana ari kurigereri but we do not discourage technology completely ase ngokonyere abantu ngosoma bara online so omwana kagote ingango somare kuru online onesiriligere ngangie kare gosoma kusibone ne ngento twakwanira kia masomo manyanga ngie kare gosoma ne kene gosoma renge so na amangana ye chisim squeeze abana no embali abasinini chisim batagete mwana ararere no 2 hours because yesimi nakyo gote runga ki ekero bwate simi mwana nyitu aratu access to that phone ngie kao ale korora mwana buna abasinini because oiso gotiga mwana ngatiga tumeke aso online akorekere gento na bora nyore binde mbira bitatakere so esimi na byo konyo mwana gosoma singa kibune chiga na ndendiro konyora nga buna bono liri COVID-19 kwa kanyore na assignments ichi gutumwe esimi kwanyora ngo mwaru naro online agosomia bana through a certain platform which is okay so nayo mwibuli kumanyanga omonitinga exactly ngeke kendrete asa masomo anesi tetoka ngo mwana yate bangambye kere pando singo somade aso YouTube aso akole ibintu bya bingo tasoma na iyo ntubwate peer groups na churcho usentubwate family abantu bande bonsi bagutara naboroki wabayiga nchirenere baranyare gusegeta masomo nabokonyora umoroki wana barenga abate friends bae batari abe school nabwate families nabwate cousin nabwate nonyechi anti ochiro boiri nchirenere abayiga baranyare contribute asa masomo ere tui. Yes. Maite egente kemo mche personally most of the time no na wana kare toko ende rusa huwa nawaambia nenda kwenu say no I don't encourage abana kwenda mairi I think ekara to lakini ngogenda umete kwikabale sobo kwanyoranga bachiro boy kwa yoruchire lakini lende omwana ogo kakwenda oboiri manyanga mboiri kenda na inde especially omwana ole school kera kwenda oboiri obo ngiachi gokora oboiri obo na ekera kwenda na matukare ngakwenda akwenda arare usakwenda na kuirana are you going to monitor ngakia kare gari cause na bango ikagari onyore nga ne group achi onyora influence yacha kwanyara at the end of the day omwana ogakwirana akwirana karo omonto mongao number 2 konyorora abana bekera baumiranireka abana mbara konyora enarwe school gete bona ntebo omwana orure mu band high school umirane no mwana okise school umirane no mwana bwe school gete na inde already score baamwire gocha mwago o study. So as a parent, you need to understand the kind of friends umwana yogago koraki abuate. Abana mbaranya bare friends at the end of the day kwaja kwanyaranga drugs bare gutumeka. So umuyibuli no wenda kwa very keen na abana bago esako ya friends ba embara bia. So the moment you detecting umwana ya abana gutara na abarubu mbabuate something negative, you discourage. Encourage na ndite ko encourage wogo tari school wogo mbuogo so the kind of friends who encourage bache buogo mbali you can be strict abarache babere kibaenda mono batatu use oyomo because na boko igorera onyorenga kuigoreire kenyoreke gimana nekere kwa kigorera kwa mekonyoranga at the end of the day abana bande mbalinge bana baya so know the kind of friends bagocha na mwago kobera no mwana ogo abana kera bagosomani ekere bagosomani bali serious ngeke ngosomani bare ukwandastandi ukore igoro kuba raisi kore raisi kubwekere yarenge ngano mwalimu so isi gutuka ngeke na abana gwikaransa bale boka in groups even in schools we encourage group discussions so isi gutuka ngabana abachira mu chemistry bare basoma na ndeke na banyasome they will understand it better lakini number 1 as I've said umuiboli be very strict understand the kind of friends bagutara na bana bago na inde bagucha muago na bumuntu arachenga ngosoma barenge at the end of the day onyore remote activity
you end up Onyore esimu killing yawe your yaborire. child esimu yawe yaborire so karamanyo mwana uyo gocha mwago mwana ungenjoki lakini yakaracha burungi guru tinga mwana umyana ende ngosoma bacha around them. Negati ekera tukurigeria some of the reading habits chiri oko recommend gochase aborokiwa ntugwate nabo konyora ngambare onaroro okonyora ngambaroro banjite kulika naroro wanjite ogotubore gitabu gosoma iga bakomwerio kanyora ngubwatire ebintu inchire chimoko encourage buno ayibuno mwalimu Muralia no nyine kero osoma no ene setbook. You need to have a notebook. As much as you tete angango somuru mpaka muino bwate tuare notebook. Ekero tuare notebook yega tuara ne karamu. Wasomere maybe chapter 1. Chapter 1 yega ne bwate characters wale wahusika ambao wako hapo. Uli kama lietao mbara bia. In the process yogo soma ngwara character traits etabia yabo. You're right. Kera kwara gosoma ngwara some things ngikiale ngekwanero ulike such that you do a summary of chapter 1 as an example. You can't do mathematics atabenga hesabu bwate gitabu wikara so bwate hesabu turigosoma hesabu gokokora. So you must be doing some calculations. In other subjects like arts you need to be writing some points. Ekero kulika those short points no nyana kere cha wikokanda for your revision. You don't have to go through the whole chapter. Aboko enda to your short notes uligereli ngikwaligete chikokonye ko remember ko recall kilikuwa karataki kwasoma lakini to kengwayo kwenda kwabike bintu byonse kwasoma at the end of the no ene kanise yandu bagoche we are encouraging umuntu abugolie egetabu ne karamu and alige those verses. Why? You come back home ngwaligete topic ngwaligete naboko nyako go through ngaki ngike libona lero twakareke twegera urojo raikaransa tubwati kende kwalika ngoikoro ebenga kyokora buno mwalimu osiare wakati mwingi konyora nga siare okonyora ngebintu ebingi abana abarokiwa nabo bagweta siare gwetera matera intimating and tactic kyo gutumeka connecting abana baga ngo embrace bare no nyamangana yosome bibili. Okay, siare especially in form 2 kosomi ku Centroke, the life of Jesus ibintu bine inabirororo. So umwana talking at a certain song, by the way singing is part of learning. Ikara also egera sime teringa you just dictate also meaning na nini singing ogosogotera nenjera ya moyo mwana ko understand. Number 2 umwana nabo bago dramatize, yani bakore gento kirune drama getega ba act. In that process bona totebe obogima bwa Yesu abutware gukwanera Yesu ibwirwa asobwerwe chombe, which is very true. You need this child to understand ngekene na bakorega use Yesu go chenchiare at kind of Gariel totebe gente kina itware gukwanera. Whatever we are discussing in that Centroke which agigo toka Centroke, unajua the problem is we know the life of Jesus. Lakini in high school strictly otokosoma Centroke abakogende kuru point which so is kind of the other gospels like when Matthew, when John, when Mark, you end up confusing yourself. So umwana ako encouraged osoma Centroke bintu mire bigo korekana as John bigo korekana Matthew bigo korekana Mark vitari recorded in the book of Luke. So strictly the child must be reading Centroke. Na tokurige igatie merobere gose programs chiri okonyora chiri ase chiskuru okonyora nga chigo break monotony korasa masomo nchire chichiga ntobate classes buna nchiroro chiko ba necessary okonyora nga chiko ba nchitakire nonya kurose wizara ye chisemi chiganeri aboroki wabachitwara gusicha tokeseche program kwanyora nga umoroki wakera kogenda oba relieved nandega kwirene school kwanyora mbiyare. Are we referring to the programs chire school or say kerara out of school? Buna anumona chire school ntobate buna bono chabo PE konyorore masomo naroro konyora tatagiti bitabu omwana ikaranse yo gusaso ke atare aenda ayegi chigo sorry ebintu bune abana ekera bare school apart from gosomi wa mangana yichisemi joka amangana ya PE to kwanera nkonyorore ntubwate clubs and societies whereby omwana ako register certain club like kwanyora omwana na club ya journalism kwaralira umwana oyo naenderete kwegera bintu bigodil na journalism to reach a point kwanyora ngabana aba kero kende bachire isiko na obarache no emaiga kero bachira getembe TV such that umwana oyo run from here kwanyora bana bale drama drama club
yani okonyora ng'omwana nare club gete omwana ore serious nkoswara certain club such that at the end of the day kwanyora nganku break that monotony and there is a specific day set aside for these clubs yani kiro mwana wenjoy kwa the club gete ntubwate club like in our school we have a club called Well Wishers ikene club kwa sabana bari bagokonya ewika certain time Watu moyo omoyo wo konya no gutuka wanjokuya ya bona kere binde birega umwana wenkonyora orenga ngokina you see we are talking about holistic development umwana akine karo umugima socially mentally kirege ntu mwana ukina that's why we have those clubs and societies so umuiboria kero mwana gochaka keriago kore school anyoro mwana maybe ataita ko be journalist Tukwate bono drama music festivals. Gokoro mwana ugakora ibintu gete biria kore school umwana are Well Wisher school ko nabyo kwape ninkaga igonyore nga asokorwo kuyo moyo muya nero gokore kwe don't discourage that kid mu encourage yeah bono kwanyara nga chiskuru chinda mangana ya na clubs and societies nchiri ko ba taken seriously na oboigo ntubwate amangana na drama music event ebi mbio si chiskuru chire anamo gusiga karukoligere le chiskuru nchiro gotara kwanyara nga mpari coach babwatirire mangana nonye games and sports amangana bunayo mbari ko chibwatirire mono don't you think nga barukiwa bari bakorora ronko nyorore nga umwana agosoka ku school age chiri kusabwa to bole merugete I think chiskuru cheito chi principal chi school our head teachers mbata kire babe yani ba sensitize abarimu babo nakyo konyora abarimu mbare banje the sports give them that opportunity abana mbaro konyora true sports nabyo konyarekana babire batatu abana mbaro konyora umwana njete kominyoka konyora ngo kominyoka koli wakorere keke kwa mokonyere so we encourage abana naneka bari school ko participate so like in my school let me use an example ya school yane njai singa abana baito baba participate in drama participate in music participate in all sports number 2 endo keretu akwana ntota keretu that wide curriculum bono subject njire buna bono konyora wose metal work mwana na bago deal nebyoma kwanyora chi bintu mbire buna aviation chi subject njire buna science umwana ora soko kora some catering so ebintu ebi ngokonya biro umwana gokina lakini yakeretu ko restrict akonyara ng'umwana utari gokina kare umugima buna twateba kontakere ko encourage abana chiskuru bakore ebintu abao yes negero ondo tinga ebiro bigoto munyokia antu bwate abarimu bao boira si chiskuru umwarimu naro gusokera asimega abana bayigusigo bana mbari gutaka gusako bero racing enjoy beterreti na kanere school fees na natakire okoro umurimo ayobuno umwarimu nchirakiye gotema go create a good relationship no moro kiwa ikiagira ayenayo muntu mutangani oragera umwana akoreki ayite gusagwe ekero konyara umwarimu narororo goso abana bago kabachanga muke kirasi kyababia nande narororo gochukuru kaigo kwa abana bakongota bagotani we nande lesson yenda bonechere ono tiga ntebe ngaki yes ekubwati nganki kegera umwana yose umwarimu yose ekirasi yana bateba nechere maybe umwana natakere you prepare well number 1 ekero gosomi natakere prepare well such that ekyo gosomi ana barange yenyewe no understand it abana batwara moyo inyise ko soe class intari prepared na abana bako discouraged yani bakoranga I'm teaching mathematics I just go to with one example bana bambaki understand na ba assignment you see at the end of the day abana bakoranga timanye tigendo ngoraki ngokora number 2 nabokonyora abana bakoboete lakini bakoboete umuntu nabako bosa maskani maskani ndengere to koroko iroga yani maskani getaroro umwana amanye tenga na magoso lakini akere gwikiranga na soko soma umwana amanye ngaki mwalimu atanifunza so okwobo kono waki abakonyoro bana babwete usene debut bamobwete lakini akere esengenchu ya mangana discipline lakini yego kasa mangana ya masomo they are friendly so ngobwatire ngaki kere kendo ngibachinga kichaye I can be very strict when I'm on duty imbere abana strict ngaki bamanage time yabo buya bakore ibintu binde buya because intenene I'm on duty abana bati good with that freedom aboranyare kendenge keokorekana so umwarimu kotemure koranga ki na kinata yokoba arakabere yes mwarimu be friendly esita ke be friendly at the same time be strict such that ibintu bigenda buya yes yeah na tokuriya mangana counseling
counseling omwalimu onde bwensi nabo gotokanga no taba nga no expert okoina na counseling ochasa abana ngoganirira omonto gwatwara gose gwatwara obumanyi yake ekiagera aborokio abaiga nkonyorora ngamba bwateme chando buno mwalimu nchira kiayo gotema kubabeka amo kwa kwanera kwanyora ng'omorokio wa narumanyite pinga na bago korabia lakini bado nabwato muchando. As a subject teacher, kero ko identify omwana ngane weakness abwate kero kenda sama somo neta kero understand omwana oyo nkiga kwera abwate that challenge iri chikuchakira koruka kwanyara kero keno omwana nabwate omochando gete. So from there naboko ire omochando rikwarora maybe to the class teacher. So if it is the class teacher, ndobwate the guidance and the counseling department ire skuru ebwate omwarimu or in charge of that department. Mwarimu oyega nkoenda are no in training o understand because umaete nabora nyanga kero mwana ye department nabakurifiria so muchando korete orenge na yendo ngire tokoroka confidentiality put beko bobisi. Yes. Saji datekero mwana bona ika guidance and counseling department ebwato mwarimu okorecord ye muchando bu mwana oyo lakini in secrecy ondeteyo kuchukora kunyomanya. So omwana nabetakero mu understand kokonyoro muchando ya tuli uranyare go solve nabo konyoira to the guidance and counseling department. From there guidance and counseling nere kumanyanga kie kwando negento getege kwira na administration yeziko handled from oro usinegento bara kwana no mwana one on one elinda mokonya. Yeah. Ekirora ase skuru ya mubamba abana basaya abana bake bari teenager nande bari adolescent odil na abana bari ekati amangana ari koranga abana baiga bagutwara use amakongwari abana bari bagutwara nabo inchira nere baguchando konyoranga komanyanga abana baige kegorie kinabukirega narari ariko bire gukora se abana baneji adolescent ekene ndege magara kyota ke understand. Yes. Now that they are adolescents even they yoko batenga ke nota ke roba ya tebinga it is a stage in life. Especially abana ngotaka bare kwanyoranga na maruba agotare skuru kuruga guchiga concentration. Yes. Concentration level kuira nanse. So you be open to the students. Matenga kinera osekara kwara ukinango kina bindu tari gotebwo oko enyoro kunya gosega sega igario kama kori mene turiko mangi gekucha bona teyo mwana kere gaki ibinde bigambiroro and be friendly kero mwana ari kakera kene no mwana munyaro kori kero mu murali rowe you say tari gento kiaba kere satanic negento kiaba it has happened na inde this is a stage in life you understand ereso mwana ngaki this time unakitoka teranga this time and the season for everything eke gange bwata chinga kiche ne kenge bwata chinga kiche umwana oyo rubu yabuyeke no bube uyekata ete kokora bonega. Number 2 abana mbaro konyora a few konyora umwana so into drugs. You see you need to understand akia so into drugs mbona chage to senkara chage te understand nabo konyora umwana bwate challenge ichakirete kurunyomba konyora ule na environment umwana aro moibi yakonya kuibira abandi chikaramu kwanyoro ibire getabo you see yenembo takere ku understanding aki umwana yo mbona chagete kero kina bora nyara umwana yakara kuibira abandi chipese ke school pocket money atari kwa ukuruka so you understand kwa nyamba pocket money atari kwa ukuruka then you do the necessary you can call the parents erindo mwana mwipole at least to provide that pocket money kwa nyamba mwana akuibe uniform kero kende yaye ya gotire tara change where the rest of abugate ibere erne yamakolete abugate na kikia musuku muyo. So you need to understand even the Beyonce you should not condemn. We are there to guide as teachers we just guide. Yes. Mbio mono sana nkakiritinga singencho ndo chinga chinsa chiro chicha tonyorire kigima ndo chinga ambare gaiga barabuba vere bako ba anaintwa somoro bere korende Mr. Mosoti. Yes. Ndo chinga no bwate bitabo gitaga. Yes. Ningiora nyare gukonera igoro iye bitabo biga aye no mwarimu kero kende ngakiore ne bitabo ndo chinga umete kero kende na obwanga ewachiro cha wansomi lakini kero na yunga no nyene za urende ngokoro ngo mwarimu kero mugete mwarimu gwesabo mugete bitabo ko abana bakobwa embe guchaka go change lakini kero bwate bitabo biga ekirenga nkire keke usene byara ebitabo ese John no mwarimu geswerinde na mosre ndubate kusairia bwate paper isato paper 1 paper 2 paper 3 in this paper 3
otogokora iriwaye kurukunguza chadi twakora tamthilia kurupembea ya maisha twakora hadithi fupi mapambazuko ya machweo tuwate ushairi na fasihi simulizi. So I came to realize nga abana banenche asingosomi I came up with the questions and answers nkairere publish kitabu kikaba printed such that abana bari babwate class ime naenda kera toko bietera kwa kaidi abana babo. So my students have been performing very well in preparatory. Yes. And Kiswahili is among the best subjects. Mubamba toko nyaruke poster. Because our performance in Kiswahili. Guarantee na wana yani cheto na toko chakera nkale tu akawaira kisikuisi na chigo toka. So all the books chigo tumeka in preparatory. Na biebi. I carried all the books. Via paper 3. Via paper 3. Nande nayo kubirika. Yes. Yes. Inje ngorika. The publisher ne publish it. Na one kekere published by Royal Right Publishers. Yes. Kamna kwa printed. Copies are there. I do not give only to my students. Na bana bange bakoira. Country wide na bomonda wakire simi. Kwa kebeko nena coach kiage ndo mwana chiko soma. Yes. Ingi yo motivate ko gendra kulike bitabu ebyo. Ekarna ligete tangani. I want to say korig simbare barabaya. I was in an office na renge chodi. One of the madam teachers akanyoranga ngocha na reka questions. Karana ira abana one question appeared in an exam, national exam. Yes. So from there akambori these questions bono bwate chinyenge. Njuta ujibekeramo. Abana bachietera. Nkalike kitabu etangani by then. Yes. Kia jetege karuoro kia rekoro kuchozera ere. Karana rika. So from there ngaba motivated. If I've written a book and one question has appeared in an exam, why can't I go on into ara maswali amange into ara answers chinyinge kebe wide such that abana aba they are encouraged. In my school they are encouraged because mwana asomye tabweke na bakira abeterere swali ndirigo cha kuruoro lakini njireri yake somo kalikereri ororanga at rest ngomo konya kere. So nakikia motivated nga abana bana baite in that Kiswahili. Yes. Mbia muno sana kirondo chinga mbali barabu bakendete gutuikira se mitandao ya kijamii korendete ngucho kosoma amalieta ino mwenzi go mwancho muligire nekero togoche gukora igo ndagane Mr. Bosoti onyare gukwana ingana yo mwerio se sekonde mo inkiona nyara gutebi aborokyo nonyo mwiburi orenka ingakibune Yerusa. Ekinda tebi abana bari bareka basingati amasomo abo bafu party company. They concentrate on their studies bakonya baibuli na baibuli babwaterane na abana babo asinga incho yo kwenshwa nga abana mbia bare abana bakine buya kerense ya mambine baganiti. Mbia muno sana na ndesinga incho ibro timanyanga abantu bamo bamba gose abarukyo mu bamba abuga baibuli ko bakwani kware ekiagera ndochenga amu director gontenga tieterere. Yes. Mbia muno enare ko kwani aba limu bonse bamo bamba staffmates bane principal yetu Daktari Ogochi bakolie mirimo barase school eri abanafunzi nabaiburi wherever they are na bakwanire na finally na kwani ne familia na bantu bekenyoro kia Masago bonse bakembo. Yes. Mbia muno kurwa Masago. Masago Kiombwari. Mbia muno sana uyo nigare omwalimu korwa ase school ya Mubamba nigere mixed. Yes. What a day ne what a boarding bamuraba isike. Raba murana baisike boarding. Extra county school. Yes. Mbia muno sana mwancho murigire oyo nigarenge Mr. Mosoti nekero twabireto gusanga egatie chinjira chingia chiricho kwanikia aborokiwa mbagenderete konyora chisemi gosemba gendete wesemia ase enchira ere yabene na inde endonge korenda sengencho biro kukoiranire mbia muno sana na ndene kirongo chako gutiga ase emiroberi yende kubwate gose kirongo chako gutiga ime ya Getembe TV ase erituko ria rero gongo kuganiria gendete gotwara okurigiriria obuya na baigo chingaki ichinyororo nchinkuru kwa Matilda obaigo na baire nere mbia muno bonsi bali baikirania yaiga korinda sebono tigarabya nyasaye oyo etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda